Fáilte romhat chuig an bpodchraoladh seo ar www.isféidirleat.ie, Sraith 18, Rialacha na Scoile. Gheobhaidh tú na nótaí a théann leis an bpodchraoladh seo faoin nasc An tSraith Pictiúr 2012 ar an suíomh. Bíodh an tsraith pictiúr os do chomhair fad is atá tú ag éisteacht leis an bpodchraoladh seo. Slide 2, Pictiúr 1. Tionól an Phríomhoide le daltaí na scoile. Ardscoil an Chnoic. Meas ar gach duine. Éadaí scoile a chaitheamh. Cosc ar bhulaíocht. Cosc ar thobac. Slide 3, Abairtí simplí do phictiúr 1. Bhí tionól ar siúl ar scoil. Bhí an príomhoide ag labhairt le daltaí na scoile. Ardscoil an Chnoic an t-ainm a bhí ar an scoil. Chuaigh an príomhoide trí na rialacha. Caithfidh na daltaí meas a bheith acu ar gach duine agus éadaí scoile a chaitheamh. Bhí cosc ar bhulaíocht agus ar thobac ar scoil freisin. Slide 4, Forbairt foclóra ar phictiúr 1. Maidin Luain a bhí ann. Eagraíodh tionól scoile ag Ardscoil an Chnoic. Labhair an príomhoide go húdarásach leis na daltaí. Ba léir nach raibh sí sásta glacadh le drochiompar ar bith. Chuaigh sí tríd an chód smachta ar fad, á rá leo go mbeadh meas, éadaí scoile, suíomh sona agus obair mhaith ag teastáil uaithi, agus nach nglacfaí le guma coganta, alcól, drugaí ná bulaíocht ar bith. Slide 5, Pictiúr 2. Cluiche peile, clós na scoile, ag caitheamh tobac. Slide 6, Abairtí simplí do phictiúr 2. Bhí cluiche peile ar siúl ag na buachaillí sa chlós. Ansin, go tobann, bhí troid mhór ann idir beirt bhuachaill. Bhí grúpa cailíní ag caitheamh tobac sa chúinne. Slide 7, Forbairt foclóra ar phictiúr 2. Tháinig am lóin ar deireadh thiar thall agus rinneadh dearmad ar óráid an phríomhoide i ndiaidh an chúpla rang a bhí ag na daltaí idir an dhá linn. Bhí cluiche peile ar siúl sa chlós. Go tobann, Bhuail racht feirge buachaill teasaí darb ainm Pól. Thug sé dorn uafásach do Ghearóid agus thosaigh troid mhór dá bharr. Bhí scata cailíní i gcúinne an chlóis ag baint sult as cúpla toitín a chaitheamh. Slide 8, Pictiúr 3. Chonaic na múinteoirí go gcaithfidís meas a bheith acu. Smaoineamh ar na rialacha. Smaoinigh air. Slide 9, Abairtí simplí do phictiúr 3. Chonaic na múinteoirí céard a bhí ag tarlú sa chlós. Dúirt an múinteoir leis na buachaillí go gcaithfidís meas a bheith acu ar a chéile. Dúirt an múinteoir eile leis na cailíní smaoineamh ar na rialacha agus gan a bheith ag caitheamh tobac. Smaoinigh ar an airgead, a dúirt sí leo. Slide 10, Forbairt foclóra ar phictiúr 3. Tháinig an tUasal Ó Sé ar an troid sa chlós. Cuireadh stop leis an troid láithreach. Chuir an tUasal Ó Sé óráid an phríomhoide i gcuimhne do na buachaillí nuair a luaigh sé meas ar a chéile, agus suíomh sona. D'iarr sé orthu an raibh aon rud le rá acu. Tháinig Iníon Ní Mhuirí ar na cailíní ag caitheamh tobac sa chlós. Chuir sí na rialacha i gcuimhne dóibh agus dúirt sí leo faoin gcur amú airgid a bhaineann le tobac. Slide 11, Pictiúr 4. Ceathrar. Cruinniú leis an bPríomhoide, ar deargbhuile, déistín. Slide 12, Abairtí simplí do phictiúr 4. Fuair ceathrar tuismitheoir glao abhaile ón scoil. Bhí orthu teacht isteach ar scoil an mhaidin dár gcionn mar bhí cruinniú acu leis an bpríomhoide. Bhí déistin ar na tuismitheoirí lena bpáistí. Bhí siad ar deargbhuile leo. Slide 13, Forbairt foclóra ar phictiúr 4. Cuireadh glaonna abhaile an tráthnóna sin. Bhí déistin agus fearg ar na tuismitheoirí faoi dhrochiompar a bpáistí agus ní raibh drogall orthu an méid sin a rá lena bpáistí nuair a tháinig siad abhaile i ndiaidh scoile. Eagraíodh cruinniú don mhaidin ina dhiaidh leis an bpríomhoide ar scoil. Bhí neirbhís ar gach duine an oíche sin. Slide 14, Pictiúr 5. Oifig an Phríomhoide, Gan a bheith ag troid sa chlós, ag fanacht. Slide 15, Abairtí simplí do phictiúr 5. Bhí cruinniú ag Pól agus a thuismitheoirí leis an bpríomhoide ar dtús. Dúirt an príomhoide leis gan a bheith ag troid sa chlós agus meas a bheith aige ar dhaltaí eile. Bhí na daltaí eile agus a dtuismitheoirí ag fanacht sa scuaine taobh amuigh den seomra feithimh. Slide 16, Forbairt foclóra ar phictiúr 5. Ba é Pól agus a thuismitheoirí na chéad daoine a bhí istigh leis an bpríomhoide an mhaidin dár gcionn. Léirigh an príomhoide a dhíomá agus a mhíshástacht go neamhbhalbh le Pól agus lena thuismitheoirí. Ní raibh sí sásta glacadh lena leithéid de bhulaíocht ó dhalta ar bith. Dúirt sí leis go mbeadh sé curtha ar fionraí an chéad uair eile. Fuair sé coinneáil istigh i ndiaidh scoile an uair seo. D'fhan na daoine eile sa seomra feithimh fad is a bhí cruinniú Phóil ar siúl. Slide 17, Pictiúr 6. Ina suí ag coinneáil istigh. Coinneáil istigh ar feadh uaire amháin. Coinneáil istigh ar feadh 2 uair. Slide 18, Abairtí simplí do phictiúr 6. Bhí na daltaí ina suí do choinneáil istigh sa phictiúr seo. Fuair na cailíní coinneáil istigh ar feadh uaire amháin. Fuair na buachaillí coinneáil istigh ar feadh 2 uair. Ní raibh siad aon phioc sásta. Slide 19, Forbairt foclóra ar phictiúr 6. Chloisfeá beagán ag titim le linn na coinneála an tráthnóna dár gcionn. Bhí obair na gcapall á ndéanamh ag na daltaí ann. Fuair na cailíní coinneáil istigh ar feadh uaire amháin. Ceapadh go raibh iompar na mbuachaillí 2 uair níos measa agus mar thoradh air sin fuair siad 2 uair. Bhí ciall ceannaithe acu ar deireadh thiar agus mar a deir an seanfhocal, ní féidir ceann críonna a chur ar ghualainn óig. Slide 20, Ceisteanna. Slide 21, Ceisteanna samplacha. Céard iad na rialacha a luaigh an príomhoide sa chéad pictiúr? Céard a bhí á dhéanamh ag na cailíní i gclós na scoile? Cad a dúirt an múinteoir leis na buachaillí i bpictiúr 3? Cad a dúirt an múinteoir leis na cailíní i bpictiúr 3? Cé mhéad tuismitheoir a fuair glao abhaile? Cá raibh an cruinniú ar siúl? Cad a bhí á dhéanamh ag na daltaí i bpictiúr 6? Cén pionós a fuair na buachaillí don troid? Sin deireadh an cheachta, go raibh míle maith agat agus go n-éirí go.